nuevo amigo de 4 patas. Hola, pequeño, no te había visto por aquí antes. ¡Ay! ¡Ah! Un perro rabioso trata de matarme. ¿En serio? ¡Ay, esto tengo que verlo! ¡Perro bonito! La familia de Bart es pobre. Al fin a salvo. Ahora voy a voltear para confirmar que lo que dije es verdad. No te preocupes por esas criaturas. Tuve que saltar la reja. Un perro me perseguía. Te mostraré un truco que puedes usar con los perros. Ahora inclínate y coloca tus brazos alrededor de su cuello.